Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. A Gospel Kazako ayankhula mokhazula kulalatira Amalawi osauka. Lolemba 28 Novemba mchaka cha 2022, boma la dziko lino linalengeza kuti lapeza thandizo ija mchingerezi imatchedwa kuti grant kuchoka ku bungwe lotchedwa Bridgin Foundation lomwe ndi lochoka mdziko la Belgium. Thandizoli ndi ndalama zokwana 6.9 billion yomwe mmakwacha ndi 7 trillion kwacha. Ndipo malingana ndi malipoti omwe amatuluka pa tsikulo, ndalamayi ithandiza kugwiritsira ntchito zitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Zina mwa nduna za boma limeneli kuphatikizapo ena omwe amalemba zoyamikira bomali pa matsamba a mchezo a Facebook anayamba kuyamikira mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kamba kopeza thandizo la ndalama zochuluka chotere. Nduna ya zachuma a Sosten Gwengwe yomwe inasayina mgwirizanowu m'malo mwa dziko lino inalemba pa tsamba lake la Facebook modzitama kunena kuti 6.8 billion yomwe ndi pafupifupi 7 trillion kwacha tapatsidwa osati kungongola ayi. Inkosi Mbelwa University ku Mzimba imangidwa ndithu. Malawi tinkamfuna uja wafika. Kusayinana kwa mgwirizanowo kunachitikira ku nyumba ya chifumu ya Kamuzu Palace ndipo mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anali pomwepo kuchitira umboni. Mkulu wa bungweli a Professor Tako Muhammad anasayinanso mgwirizanowo m'malo mwa bungwe lake. Poyankhulapo pa mwambowu utatha, a President a Chakwera anachenjeza anthu ogwira ntchito m'bomamo kunena kuti aleke kuba ndalama zachitukuko mdziko muno. Iyeyo anatinso nthawi yomalandira ziphuphu kuti kampani zipatsidwe ntchito mdziko muno yatha ndipo aliyense akuyenera kusamala ndipo ndalama iliyonse yomwe dziko lino likupeza kuchoka mdziko mommuno kapena kunja zikuyenera kugwiritsidwa ntchito mwaluntha ndi mosamala ndi cholinga chakuti dziko lino lisinthe. Naye wamkulu wa bungweli a Tako Muhammad anati ali ndi chikhulupiriro kuti thandizoli lithandiza kukweza dziko la Malawi pokhala ndi ulemu komanso kukonza tsogolo la mibado ya mtsogolo. Nduna zofalitsa nkhani a Gospel Kazako anayankhula kudzera pa tsamba lawo la pa Facebook kukondwerera thandizoli kunena kuti President Lazarus Chakwera wayambapo kutula zomwe wakhala akupitira ku mayiko akunja kukatenga. Lero watula 6.8 billion US dollars, ndalama yomwe palibepo president wina aliyense m'mbuyomo anabweretsapo mdziko muno. 6.8 billion ndi mtolo wa ndalama omwe ndi zina mwa zipatso za maulendo omwe President Lazarus Chakwera wakhala akuyendera kupita ku mayiko akunja. Amalawi tiphunzire kudekha, kumvetsa, kuonesesa, tipewe phokoso, kunyoza kopanda chifukwa chenicheni, tipewe kuzuzula posayenera. 6.8 billion yogwirira ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zopindulira Amalawi onse ndi imeneyi. A Gospel Kazako anayankhula izi kamba kakuti Amalawi ambiri mdziko muno akhala akuzuzula a President a Chakwera kamba komangoyendayenda ndi kupita kunja kumachita kuti dziko lino likukumana ndi mavuto adzachuma. Naye nduna ya zaulimi a Sam Kawale anayankhulanso kudzera pa tsamba lawo la pa Facebook kulongosola ntchito zomwe ndalama zimenezi zigwiritsidwe ntchito. Iwo anati mu 7 trillion kwacha imeneyi boma limanga sukulu ya ukachenjedwe ya Inkosi ya Makosi Mbelwa, limanga kampani yopangira fetereza ku sukulu ya ukachenjedwe ya Luanar, limanga chipatala cha ophunzira ku sukulu ya ukachenjedwe ya Kamuzu University ndi nthambi zake ku Mzuzu, Lilongwe ndi Mangochi. Bomali liyamba ntchito zopanga magetsi amphamvu zokwana 1 gigawatt, limanga nyumba ziwiri zitalizitali zija mchingerezi zimatchedwa kuti ma Twin Towers ku Capital Hill, limangako malo ochitira kafukufuku ndi malo ochitira malonda ku Mzuzu University komanso kumanga ndi kuwonjezera malo a kafukufuku wa engineering ku sukulu ya MUST ku Thyolo. A Kawale anaonjezanso kunena kuti chosangalatsa kwambiri ndi chakuti ndalamazi sizituluka mdziko muno zikangolowa ndipo zonse zipindulira Amalawi. Mzika zambiri mdziko lino zitamva nkhaniyi zinali zokondwa popeza thandizoli ndi lothandiza Amalawi. Komatu anthu ambiri ali odabwa ndi kuchuluka kwa ndalamayi kumafunsa mafunso onena kuti kodi operekawo apindula chani? Kafukufuku yemwe tachita waonetsa kuti bungwe la Bridgin Foundation indedi ndi lochoka mdziko la Belgium ndipo website yawo ikuonetsa kuti ma office awo ali kumalo otchedwa European Quarter komenso kuli ma office a European Parliament ndi mabanki ena odziwika bwino pa dziko lonse. Cholinga chawo cha iwowa akuti ndi kuthandiza maiko omwe ndi osauka kuti akhale ndi zitukuko zoyenera ndipo amathandiza kwambiri muchikhalidwe, maphunziro ndi zina. Thandizoli akuti amalipereka munjira ija yotchedwa Public Private Partnership yomwe ikutanthauza kuti amakhala akugwira ntchito ndi boma pobweretsa zitukukozi. Komatu chodabwitsa kwambiri pa website yawoyi ndi chakuti sanalembepo tsatanetsatane aliyense wa ndalama zawo ndipo angoti kamba ka chinsinsi ndi chitetezo asiya dala osalembapo zambiri ndipo yemwe akufuna kudziwa zambiri afunse kwa a Professor Tako Muhammad omwe ndi mkulu wa bungweli. Izizi zadabwitsa Amalawi ambiri mdziko muno ndipo sakukhulupirira zimenezi. Ambiri mdziko muno akukhulupirira kuti anthuwa ndi madobadoba ndipo akungofuna kubera dziko la Malawi. Ambiri mwa anthuwa achenjeza utsogoleri wa dziko lino kunena kuti uchenjere ndi anthuwa popeza akuoneka kuti ndi ochoka mdziko la Nigeria ndipo iwowa anakangotsekula bungweli ku Belgium ndi cholinga chakuti adzioneka ngati amachita zinthu zenizeni. Palinso malipoti ena omwe akuonetsa kuti anthuwa anayesera kupita ku dziko la Zambia koma mtsogoleri wa dzikoli a Hakainde Hichilema anawakana ndipo anathamangitsidwa ataona kuti akukamba zosatheka. Enanso akuti bungwe limene lili linathamangitsidwa mdziko la Uganda atalonjezanso ndalama za nkhaninkhani ngati zomwezi. Mtsogoleri wa dzikolo a Yoweri Museveni anangowapempha kuti awaonetse ndalama za bank account yawo komatu sanabwerenso. Ichichi ndi chitsimikizo chonena kuti iwowa ndi anthu akuba. Pamene anthu ambiri anali kalikiliki kuunguza, kukayikira ndi kudzudzula boma la dziko lino kuti likunama komanso likuchita chibwana posayina mgwirizano ndi bungwe limeneli, nduna ya zofalitsa nkhani a Gospel Kazako inayankhulanso kudzera pa tsamba lake la mchezo la Facebook zomwe zakwiyitsa anthu ambiri mdziko lino. Mukuyankhulako, a Gospel Kazako akunyoza onse omwe akukayikira za ndalamayi kuti iwowa ndi umphawi omwe ukuwapangitsa zimenezi. Iwowa anati mzimu wa umphawi umayenda limodzi ndi mzimu wokayikira zinthu komanso kukayikirana ndi nsanje chabe. Mzimu kwa iwowa akuti suona chitsogolo chomwe ena akuchita ndipo ndi wowononga kwambiri. Iwowa anatinso mzimuwu umamva kuwawa ngati pali chinthu chabwino chomwe chikuchitika kwa anthu ena ndipo mzimuwu siusankha kuti ulowa mwandani. Akuti mzimu wa umphawiwu umasokoneza akaswiri azachuma, adzomangamanga, madotolo, atolankhani ndi maloya, oyimba ndi ena ophunzira kwambiri. Susankha ndithu ndipo wophunzira ndi osaphunzira onse umakhala wawafika ndipo satha kuyamikira chilichonse. Iwowa anapitilira kunena kuti pakadali pano akuona anthu ambiri ophunzira ali mu nsinga za uzimu wa umphawiwu ndipo mzimu umenewu waononga mitundu pa dziko lonse lapansi. Pomaliza pakuyankhula kwawo, a Gospel Kazako anapempha kuti anthu akhale tcheru, maso awo patsogolo, apukute makutu awo pamodzi ndi maso awo ndipo akaona kuyera awaona anthu omwe ali mu msinga wauzimu wa umphawiwu. Iwo anati anthu angoona mmene anthu angayankhire zomwe alembazi ndipo asiyanise okha kuti yemwe ali ndi msanje ndi ndani. Atalemba zimenezi, anthu anakwiya naye kwambiri ndipo anayamba kumudzudzula pomwepo. Mwinatu anthu amenewa ndi omwe adzazidwa ndi mzimu wa umphawi monga mmene anayankhulira iwowa. Mkulu wina yemwe dzina lake akuti Schubert HC Magawa anauza a Gospel Kazako kuti nzika za dziko lino sizikuyenera kumaopa kufunsa mafunso boma lake kuti anenedwe kuti ndi aumphawi ayi. Iyeyo anati nzika za dziko lino zikuyenera kufunsa mafunso popeza mgwirizano wawo ndi wokayikitsa kwambiri zomwe zikuonetsa kuti mtsogolomu dziko lino lidzalira kwambiri. A Brandon Nandolo anawayankhanso a Kazako ponena kuti a Kazako ndi nduna yopanda ntchito mu boma limeneli ndipo chomwe iwowa akudziwa ndi ndakatulo basi popeza zomwe analembazo ndi ndakatulozo. Mwiza Mphande yemwe ndi social media influencer anawayankha andunawa ponena kuti ngati dziko la Malawi likanakhala kuti ndi plot ya a Kazako ndiye kuti aliyense akanavomera zomwe iwowa akukambazi koma panopa Mmalawi aliyense ndi wokhuzidwa ndi zomwe zikuchitikazi. Mwiza Anapitirira kunena kuti ndi zomvetsa chisoni kuti dziko lomwe lakhala pa ufulu wodzilamulira paokha kopitirira zaka 50 lili kalikiliki kukondwerera ndi ndalama zopatsidwa zomwe zigwiritsidwe ntchito pomanga zitukuko zomwe zidzathe zaka 40 zinaso zikubwerazi. Iyeyo anafunsa kuti umenewu si ukapolo? Mwiza Mphande anatinso anthu anakhulupilira boma la Tonse polisankha kuti mwina lidzabweretsa zitukuko zomwe zidzabweretse ndalama mdziko muno ndipo sichanzeru kumalulutira ndalama zopatsidwa. Iyeyo analangizanso andunawa kunena kuti sibwino kunena maganizo a anthu ena kuti ndi aumphawi kamba kakuti akudzudzula popeza dzikoli ndi la tonse. Chiukepo Chanks Lungu naye anafunsa kuti kodi ndi nsanje iti yomwe a Gospel Kazakowa akuinena? Lolani anthu kuti aunguze zolakwikazi poti pano nyengo zinasintha kotero anthu sangamangovomereza chilichonse chomwe boma likunena. OJ Banda anadandaula kunena kuti sanamalize kuwerenga zomwe analemba andunawa Koma chomwe watolapo ndi chakuti a Gospel Kazako amayankhulitsa kwambiri. Iyeyo akuti boma likuyenera kudziwa kuti zonse zomwe anthu akuyankhulazi zikusonyeza kuti anthuwa atopa ndi kuba kwa ndalama m'bomamo ndipo thandizo ilili ndi kuba kwachionekere. Yuyo Wachikhwengwe anayankha kunena kuti Kudzudzula boma sikutanthauza kuti munthu wodzudzulayo wadzazidwa ndi mzimu wa umphawi kapena kudana ndi omwe akulamulira boma koma kumakhala kulikonda dziko lako. Mgwirizano uliwonse womwe boma likulowamo ukuyenera uziunikidwa, ija mchingerezi imatchedwa kuti due diligence, ndipo popeza boma lathuli silimaunika, ichi ndi chifukwa chake anthuwa akuunika okha podzera podzudzula. A Winston Kaunde Chigwenembe naye anaikapo mlomo pa nkhaniyi ponena kuti a Gospel Kazako asawanyoze anthu kuti ndi aumphawi. Iyeyu anawakumbutsa iwowa kunena kuti asaiwale kuti ndi anthu aumphawi omwewa omwe ankawapempha kuti awavotere ndipo pano zitatheka ayambe kuwanyoza.